Köyüme yağan kar. Kar serpiştiriyor usul usul ve yavaş. Örtüyor lekesiz duayla akşam karanlığını. Kısa bir yanılsama bir başka gerçeğe, barış ve huzurla çevrili. Beyaz kristaller dolduruyor görünürdeki derin yarıklarını kale duvarlarının. Kaplıyor demir parmaklıkları ve kirişleri, çan kulesini kafes gibi alıkoyan. Dilsiz, durgun çanlar, haber vermiyor saatleri. Bir ürkek, yorgun adam, göğe bakıyor hüzünlü. Duruyor bir konteynerin önünde, artık evi bellediği. Kar tanelerinin altında ararken, belirsiz istikbaline bir umut pırıltısı. İnsan ve ağaç. Seni izliyorum arkadaşım ağaç ve hatırlıyorum. Seni bahçeye dikerken, orada oyalanmak niyetiyle sen narin bir goncaydın, ben de henüz bir çocuk. Zaman bizim birlikte büyümemize tanık oldu. Yazları serinlik aradım gölgende, yorgun argın işten dönerken. Şenlik havasındaydı sonbaharlar bizim için, senin bereketli meyvelerini toplarken. Gövden hala dimdik bu soğuk kış zamanı ve yapraksız dalların uzanıyor gökyüzüne. Zayıf bacaklarımla, kambur belimle sürükleyip ayaklarımı bekliyorum akşama. Yakında dalların tomurcuklanacak, baharda seni çiçekler süsleyecek ve hayat yeniden uyanacak, neşeli şarkılarda ve renklerde. Alın yazısının çemberi daralıyor benim için. Yaşlı, zayıf, sükût içinde sabırla bekliyorum o yaklaşan son anı. Karanlık, gizemli bir kadının sessizce gelip soğuğuyla beni saracağı ve uzak diyarlara götüreceği. Bir dosta selam. Çok daha hoş olurdu seninle başka bir yerde karşılaşmak. Seninle çocukluğumuzun güzel günlerini hatırlamak. Bir oyundan başkasına, çayırlarda koşuşturduğumuz hayat sevincimizin doruğa çıktığı günleri. Oysa bugün seni beyaz çarşaflar içinde buldum. Yorgun yüzün, fersiz gözlerin, derin fısıltılarındaki tek tük sözlerin. Kucaklayarak selamladın beni ve elimi sıktın. Örtülü bir mesajdı bu benim için. Bir ricaydı gitmene engel olmam için. Kapladı gözlerimi kederli yaşlar ve düğümlendi boğazımda kelimeler. Biri göründü odada, kapının eşiğinde bekler vaziyette. Belki kaderinde yazılı vaktinin gelmesi. Ama biliyorum ki başka bir yerde, başka bir zamanda, diğer tarafta seninle yine görüşeceğiz. Senin olmadığın adam. Şimdi uzakta olman önemsiz. Sen çoktan gitmiştin, daha benim yanımdayken. Ellerim yüzüne kaçamak dokunurken de ve sen her şeyi bir gülümsemenin arkasında saklarken de. Sakın şaşırma seni aramadığıma. Ama bu demek değil ki seni çok özlüyorum. Ve senin o zamanlarki hislerine aşk diyemiyorum. Çünkü sen sadece bencildin ve kötü niyetli. Sadece bakışlarınla değil, sözlerinle de yanlış, ikiyüzlü, korkak bir adam. Artık seni çok iyi tanıyorum. Ruhumu esir eden duyguları artık sende bulmuyorum. Hani kendin olmadığın ve hiç olamayacağın o adam gibi gösterdiğin zamanlardaki duyguları. Akşam. Akşam yaklaşıyor ve karanlık kaplıyor
benim kederli düşüncelerimi. Sorguluyorum varoluşumun manasını. Sarılırken dört bir yandan tehditkar gölgeler, girdaplı danslar. Yarın ışık bana yeniden güç bahşedecek. Üstesinden gelmem için günüm. Diğerlerine denk olan ve bir o kadar da farklı. Ihlamur kokusu. Yine seni anlatıyor bana rüzgar. Adının fısıltısını duydum. Serçelerin cıvıltılarında, ıhlamur çiçeklerinin yüce kokusuyla dolu dallar arasında. Güneşi gördüm. Kaynaşırken dallarla, ışık ve gölgelerin sonu gelmez oyununda. Kalbin derinliklerindeki, kapıyı açan anahtardı bu koku. Orası ki uzun zamandır hatıralarımı ve elemlerimi sakladığım ve beni gün be gün hayalimin bir gün tekrar gerçekleşeceği yanılsamasıyla besleyen yer. Ihlamur kokuyordu, kibirin çorak topraklarına gözyaşımın tuzunu dökerken. Ayrılırken biz sonsuz aşk yemininden sonra birbirimize veda bile etmeksizin. Bu hoş koku sarhoş ediyor beni biraz. Ama elemin soğuk nefesi hala burada. Adını tasavvur ediyorum. Senin hoşuna gittiği gibi devasa harflerle seni daha azametli hissetmek için. Orada, aşağıda, dinmiş aşkların mezarlığında.